Zoo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dapat pesanan teh cup untuk acara hajatan. Seperti apa keseruannya saya bikin teh cup? Yuk mari kita saksikan langsung yuk. Mohon maaf matanya sembab kurang tidur. Yuk gak apa-apa. Yuk kita langsung kita saksikan yuk. Seperti itulah keseruannya tadi bikin teh cup. Terima kasih panjenengan-panjenengan yang sudah mau menonton video-video saya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan terima kasih juga penonton-penonton yang baru bergabung, baru tahu channel saya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga panjenengan semua diberikan rezeki yang berkah dan barokah.
Yuk, saya udahi videonya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.